Пултӑр. Тепӗр эрне те вӗҫленнипе пӗрех, эппин, атьӑр-ха иртнӗ кунсене пӗрле аса илетпӗр. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем уяр ҫанталӑкӑн кашни сехечӗпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмпе кӑҫал 303 пине яхӑн гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑна ҫулса илмелле. Эрне вӗҫне 150 пине яхӑн гектар ҫинчен тӗш тырӑ пухса илнӗ ӗнтӗ. Урӑхла каласан, палӑртнӑ ӗҫӗн ҫуррине пурнӑҫланӑ. Ӑҫта мӗнле пырать вырма, кун пирки Татьяна Раевская корреспондент тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Кӑҫал вырмана ҫӗр ӗҫченӗсем иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан эрне маларах пуҫӑнчӗҫ. Утӑ уйӑхӗн 7-мӗшӗнче хирсенче комбайнсем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗр 36 центнер ҫурӑпа танлашнӑ пулсан, кӑҫал гектартан вӑтамран 21 центнер пухӑнать. Сӑлтавӗ ҫанталӑк типӗ тӑни. Хальлӗхе 285 пин ытла тонна тӗш тырӑ ҫапса илнӗ. Ку енӗпе Канашпа Елчӗк районӗсем малта пыраҫҫӗ. Ҫӗрпӳ, Улатӑр тата Канаш районӗсенче тухӑҫ гектартан 25 центнер тухса пырать. Кунсерен республикипе вӑтамран 400 комбайн вырмана тухать. Уй-хир карапӗсен шучӗ пӗтӗмпе хуҫалӑхсенче 814. Ҫакӑ виҫӗ эрнере вырмана пӗтӗмпех вӗҫлеме май памалла. Пӗтӗмпе кӑҫал тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса 1 миллиард та 400 миллион тенкӗлӗх 680 единица ял хуҫалӑх техники туяннӑ. Вӑл шутра 216 трактор, 34 комбайн, выльӑх апачӗ пуҫтармалли 5 комбайн. Ҫӗр улми кӑларма та вӑхӑт ҫитрӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе Елчӗкре тата Куславккара пуҫӑннӑ. 2020 ҫулта гектартан 333 центнер тухнӑ пулсан, кӑҫал ку кӑтарту 245 центнерпа танлашать. Уй-хир ӗҫченӗсем кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе палӑртнин 57 процентне пурнӑҫланӑ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. Ялта пурӑнакансен ҫуллахи тапхӑрта ларса канма та вӑхӑт ҫук. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Вӑрлӑхлӑх сухан ҫитӗнтерессипе пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвакан Патӑрьел тӑрӑхӗнче пулчӗ. Хӗрлӗ ялав хуҫалӑха ҫитсе лайӑх тухӑҫ туса илмелли вӑрттӑнлӑха тӗпчерӗ. Сӑкӑтра пурӑнакан Вера Карикова кашни ирех тӑван ялта вырнаҫнӑ хуҫалӑха васкать. Кунта кирек хӑҫан та ӗҫ вӗресе тӑрать. Ҫуллахи тапхӑрта ҫанталӑк уяр тӑнӑ чухне вӑл ял ҫыннисемпе пӗрле вӑрлӑх сухан пуҫтарать пулсан, ҫумӑрлӑ чухне вӗсем сортировка ӗҫӗпе тӑрмашаҫҫӗ. Ҫак ӗҫпе 6-7 ҫулта ӗҫлетпӗр пуль-мӗн. Нумай ӗҫлетпӗр. Ҫак партисемех ӗҫлетпӗр. Пӗр-икӗ ҫын кӑна ылмашӑнчӗҫ. Ыттисем пурте ҫаксемех пӗлнӗ ӗҫ ӗнтӗ. Хамӑр пӗлетпӗр, хӗлле те ҫывӑх ҫинчех ӗҫлетпӗр. Сутма хатӗрлетпӗр. Унта вӗртеретпӗр, тасататпӑр, сетка ҫине тултаратпӑр ӗнтӗ подвалта. Эпир тусанран та, сивӗрен те, йывӑртан та хӑрамастпӑр ӗнтӗ. Хуҫалӑхра ытларах аслисем ӗҫлеҫҫӗ. Кунсерен вӗсем вуншар тонна ытла тирпейлесе управ вырӑнне ӑсатаҫҫӗ. Ӑҫта аякка каймасӑр ялти хуҫалӑхрах укҫа ӗҫлесе илме май панине пӗлтереҫҫӗ хӗрарӑмсем. Ӗҫ аван пырать ӗнтӗ, йывӑрри ҫӑмӑл та мар та, йывӑр та мар ӗҫлетпӗр. Ҫевок сортировать тӑватпӑр, уйӑратпӑр виҫӗ сорт ҫине. Сӗре ун пекех мар, йывӑр мар, пурте ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Вӑрӑ суханӗ Патӑрьел районӗнче тарӑн тымар янӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ӑна кунта ҫемьесем те, фермерсем те, предприятисем те туса илеҫҫӗ. Хӗрлӗ ялав хуҫалӑхра, сӑмахран, вӑрӑ суханне ҫулсеренех 25 гектар лаптӑк ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫуркунне питӗ шӑрӑх, нӳрӗ ҫитмерӗ, ҫавна пула севоксем те вӗсем кам шӑварман, вӗсен севокӗсем япӑхрах пулчӗ. Ну, эпир шӑварнӑ, ҫавӑнпа тухӑҫ 150 центнертан кая мар пулать пуль тесе шутлап эп. Начарах мар, лайӑх йӗркеллӗ пуҫтарса илсен унӑн тухӑҫӗ пур. Кашни культура тӗрӗс технологине кӑмӑллать. Ҫавӑнпа та ку ӗҫре вӑрттӑнлӑх ҫук. Йӑлтах вӑхӑтра ҫеҫ тумалла, палӑртать ял хуҫалӑх ертӳҫи. Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫитӗнтернӗ вӑрӑ сухан ҫуркунне Украина, Беларуҫ, Казахстан таранах ҫитет иккен. Анчах сутса тупӑш туса иличчен вӑл темиҫе алӑ витӗр тухать. Хӗлле те ун ҫинчен манма ҫук, пӑхсах тӑмалла, тирпейлемелле. Чӑваш Енре халиччен кун пекки пулман. Йӗпреҫ районӗнче малашне пӗр талӑкра 350 тонна сӗт тирпейлеме пултарӗҫ. Инвестици проектне пурнӑҫлани ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме те, район экономикине вӑйлатма та пулӑшӗ. Ҫӗнӗ завод ӗҫӗ-хӗлӗпе кӗҫнерникун Олег Николаев паллашрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи ытти вырӑнсенче те пулчӗ. Халӑхшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ объект ҫӗклекенсемпе курнӑҫрӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче пултаруллӑ та туслӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ӗҫре кӑна мар, спортра та хастар вӗсем. Хӗлле хоккейла пулсан, ҫулла футболла выляма кӑмӑллаҫҫӗ. Халӗ вӗсем футбол, баскетбол вӑййисем енӗпе турнирсем те ирттерме пултараҫҫӗ. Картишсене хӑтлӑх кӗртес программӑпа килӗшӳллӗн Ленин урамне юсаса ҫӗнетнӗ, вӑл шутра спорт лапамне те. Проектӑн хакӗ 5 миллион патне тӑрать. 2 уйӑх хушшинчех ӗнтӗ ҫак спорт площадкине вӑл туса пӗтерме ӗлкӗрчӗ. Ку проект пирӗн пӗрре кӑна мар. Кӑҫал районта пирӗн ку пӗрремӗш площадка пулсан, Кумики районта пан кӑҫалхи ҫул вӗҫлениччен тепӗр икӗ площадка пулмалла. Пучинкери культура ҫуртне 64 ҫул каялла тунӑран вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. 2012 ҫулта кунта юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Апла пулин те ҫӗнӗ ҫурт тӑвас ыйту ҫивӗч тӑнӑ. Ҫавна май пӗлтӗр 150 вырӑнлӑ культура ҫурчӗн проектпа смета докуменчӗсене хатӗрленӗ. Ун пӗтӗмӗшле хакӗ 48 миллион тенкӗ ытла. Проект экспертиза тухнӑ ӗнтӗ 2023 ҫулта ӑна культура наци проектне кӗртес тӗллевлӗ. Эйпеҫри вӑтам шкул историйӗ 1899 ҫултах ҫырӑнма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ ҫурта 1986 ҫулта хута янӑ. Анчах та 35 ҫул кунта тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермен. Ҫавна май кӑҫал ӑшӑ тытӑмне, электричество пӑрӑхӗсене, урайсемпе чӳречесене улӑштарма, шкул никӗсне тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Асӑннӑ тата ытти ӗҫсене пурнӑҫлама пурӗ 22 миллион тенкӗ ытларах укҫа уйӑрнӑ. Ҫурла уйӑхӗ пуҫламӑшӗ тӗлне палӑртнин 70%-не пурнӑҫа кӗртнӗ. Уйӑх вӗҫӗччен ытти ӗҫсене те вӗҫлеме шантараҫҫӗ строительсем. Ҫавӑнпа та авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ку шкула ҫӳрекенсем пурте парта хушшине ларӗҫ. Эйпеҫри шкул ачисем ҫеҫ мар, авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа ялти шӑпӑрлансем те ҫӗнетнӗ ача садне ҫӳреме пуҫлӗҫ. Пучинкери сӗт-ҫу заводӗнче малтанах сӗт пуҫтарса сивӗтнӗ. Унтан услам ҫу, хӑймаллӑ сӗт, типӗтнӗ сӗт пурӗ 17 тӗрлӗ продукци тума тытӑннӑ. Талӑкри хӑвачӗ 350 тонна сӗт тирпейлесе кӑларма май парать. Чӑваш продукцине кунта федерацин Атӑлҫи округӗнчи пур региона та ӑсатаҫҫӗ. Халӗ вара пурте кӑмӑллакан хытӑ сырсем кӑларас енӗпе тимлеҫҫӗ кунта. Ҫак сыр цехӗ уйӑхне 450 тонна таранччен сыр тума пултарать паянхи кун. Куратпӑр ӗнтӗ, ҫак сыр цехӗ паянхи ҫӗнӗ технологисем ҫинче никӗсленнӗ. Унсӑр пуҫне калас пулать, ун пек технологисем паянхи кун Раҫҫей Федерацийӗнче темиҫе кӑна. Пирӗншӗн ҫакӑн пек заводсем, ҫакӑн пек цехсем ял тӑрӑхӗнче уҫӑлни вӑл, паллах, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Унсӑр пуҫне ҫак ял тӑрӑхне, ҫакӑн пек заводсем вырнаҫнӑ ял тӑрӑхне, паллах, самаях аталанмалли майсем уҫса паракан предприятисем пулса тӑраҫҫӗ. Инвестици проекчӗн пӗтӗмӗшле хакӗ 282 миллион тенкӗ ытла. Кунсӑр пуҫне завод территорийӗнче каяшсем тасатмалли тытӑм тума пуҫланӑ. Вӑл та часах ӗҫлесе каймалла. Кӑҫалхи ҫур ҫулта Чӑваш Енре 10 500 ҫын пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку вӑл 693 ҫын ытларах. Мӗнле сӑлтавпа кӑтарту пысӑкланнӑ-ха? Ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче уҫӑмлатрӗ. Кӑрлач тата ҫӗртме уйӑхӗсенче уйрӑмах республикӑра вилекенсен шучӗ ӳсни паллӑ. Тӗп сӑлтав – кӑшӑллӑ вирус. Каварлӑ чир паянхи кун тӗлне 1736 ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ. Юлашки талӑкра 8 ҫын вируса пула вилнӗ. Шӑрӑх ҫанталӑка пула та ватӑсемпе чир шала кайнисен пурнӑҫӗ татӑлни паллӑ. Ҫавӑн пекех чӗрепе юн тымарӗсемпе чирлекенсем, эрех-сӑра ӗҫекенсем, хӑй ҫине алӑ хунисем чылайӑн. Ытларах Ҫӗмӗрле хулипе районӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Комсомольски, Пӑрачкав, Хӗрлӗ Чутайпа Красноармейски районсенче вилекенсем йышлӑн. Халӑхӑн сывлӑхне упрас, вӗсен пурнӑҫне сыхласа хӑварас тесе республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттереҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел вакцинаци. Сыхлӑх эмелне хальлӗхе 255 000 ҫын янӑ. Анчах та чир тӗлӗшӗпе иммунитет аталантӑр тесен Чӑваш Енре пурӑнакансен 60 процентне вакцинацилемелле. Ку кӑтарту патне ҫитес тесен тепӗр 333 000 ҫыннӑн сыхлӑх эмелне яртармалла. Ку мурпа чирлесе ирттернисен сывлӑхне регионта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗлтӗртенпе 2821 ҫын реабилитаци тухнӑ. Паян 124 ҫын санаторисенче сиплев курсӗ илет. Тепӗр 188 ҫын хӑй черетне кӗтет. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен асӑннӑ амакпа чирлесе ирттернисем диспансеризаци тухма пултараҫҫӗ. 18 ҫултан аслӑрах кашни ҫын сывлӑхне тӗрӗслеттерме пултарать. Чи малтанах йывӑр тата вӑтам чирлисене диспансеризаци тӑвӗҫ. Ҫакӑн валли республикӑра 38 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен пӗтӗмпе 26 000 ҫын хӑй сывлӑхне тӗрӗслеме пултарӗ. Кӑшӑллӑ вирус ҫаплах парӑнмасть. Ку эрнере вӑл талӑкра вӑтамран 70-75 ҫынна ҫулӑхнине палӑртнӑ. Шел те, ҫын пурнӑҫне те шеллемест усал чир, вилнисем те пур. Вирустан сыхлакан чи шанчӑклӑ мел, паллах, вакцинаци. Сыхлӑх эмелне пӗрремӗш хут яракансем те, иккӗмӗш хут вакцинаци тутаракансем те чылаййӑн. Шупашкарта пурӑнакан Наталья Васильева раштав уйӑхӗнчех прививка тутарнӑ пулнӑ. Унтанпа ултӑ уйӑх иртнӗ. Ҫавӑнпа та хӗр тепӗр хут сыхлӑх эмелне яртарма сыватмӑша ҫитнӗ. Прививка туни хама та, ҫывӑх ҫынсене те хӳтӗлеме пулӑшӗ, палӑртать вӑл. Наташа пек тепӗр хут сыхлӑх эмелне яракансем республикӑра кунсеренех нумайланса пыраҫҫӗ. Шупашкарти клиника центрне кунсерен вун-вун ҫын килсе каять. Кунта нумай пулмасть «Спутник Лайт» ҫӗнӗ вакцина илсе килнӗ. Вӑл «Спутник V» сыхлӑх эмелӗн ҫӑмӑллатнӑ форми. курми шутланать. Пациента хӑш вакцинӑна тӑвассине тухтӑр ҫыннӑн сывлӑхне шута илсе палӑртать. Ковид-19 чиртен прививка тунӑ хыҫҫӑн ҫур ҫул иртсен кашни ҫыннах ревакцинаци тапхӑрне тухса иммунитета ҫирӗплетме пултарать. Аса илтеретпӗр, республикӑра сыхлӑх эмелне яракан 56 пункт ӗҫлет. Мобильлӗ ушкӑнсем те час-часах ҫула тухаҫҫӗ. Сӑрпа Хусан чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа кӑҫал Чӑваш Енре асӑну комплексӗ ҫӗклеҫҫӗ. Вӑл Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ялӗ патӗнче М7 федераци ҫулӗ ҫывӑхӗнче пулӗ. Асӑну комплексӗн никӗсне тата пулас ӑрусем валли ҫыру ҫырнӑ капсулӑна эрнекун хыврӗҫ. Олег Николаевпа пӗрле унта манӑн ӗҫтешсем те хутшӑнчӗҫ. Куславкка тӑрӑхӗнче асӑну комплексӗ хӑпартни Аслӑ Куснарсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Хӳтӗлев чикки шӑпах вӗсен ялӗ ҫывӑхӗнчен иртнӗ. Хӗрӳ ӗҫ кӗрленӗ вӑхӑтра хӗрарӑмсемпе ачасем те айккинче юлман. Вӗсем те алла кӗреҫе, лум, пуртӑ тытнӑ. Дарья Родионова окоп чавнӑ вӑхӑтра 19 ҫулта пулнӑ. Пӗтӗм нушине хӑй тӳссе ирттернӗ. Мемориал комплексӗ ӗҫ паттӑрлӑхӗн историне упраса хӑварса ӑна ҫамрӑк ӑру патне ҫитерме пулӑшасса шанать вӑл. Шӑпах пулас ӑрусем валли ҫыру ҫырнӑ капсулӑна асӑну комплексӗн никӗсӗпе пӗрле хыврӗҫ хальхинче. 3 уйӑх ҫурӑра 170 000 ҫын хӑйсен вӑйне шеллемесӗр хӳтӗлев чиккине тума пултарнӑ. Эпир те 3 уйӑхра мемориала туса пӗтерме шантаратпӑр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсем хыҫра юлнӑ пулин те Сӑр тӑрӑхӗпе иртекен хӳтӗлев чиккин историне тӑван халӑхӑмӑрӑн паттӑрлӑхне упраса хӑварасси пархатарлӑ ӗҫ тата кашнин тивӗҫӗ пулса тӑрать. Ҫӳлтен пӑхсан хӳтӗлев йӗрне аса илтерекен 38 тимӗр тата 26 гранит стелӑран тӑракан композици авторӗ Мускав архитекторӗ Константин Фомин. Ҫак комплекссӑр пуҫне ҫак вырӑнта музей та пулӗ. Вӑл музейра эпир тӗрлӗ архивсенче пуҫтарнӑ документсене анчах мар пуҫтаратпӑр. Тӗрлӗ интерактивный площадкӑсем пулӗҫ унта. Мӗншӗн тесен эпир пӗлетпӗр, ачасем пирӗн вӗсем ҫӗнӗ технологисем патне туртӑнаҫҫӗ. Ҫавна пула вӗсем историне интересленсе тӗпчеччӗр тесе эпир, паллах та, вӗсене валли тӗрлӗ майсем кунта хатӗрлӗпӗр. Куславкка районӗнчи Карачри культура ҫуртӗнче заведующире тӑрӑшакан Любовь Красковӑшӑн та ҫак кун нумайлӑха асра юлӗ. Хӳтӗлев чиккине чавнӑ паттӑрсене халалланӑ конкурсра палӑрнӑ вӑл. Паян вара Сӑр тата Хусан чиккисене чавнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ медале тивӗҫрӗ. Пирӗн Карач ялӗнче ҫак окопа чавнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ икӗ хӗрарӑм пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем Камчаткина Мария Александровна, халӗ вӑл ноябрь уйӑхӗнче 97 ҫул тултарать, и Плотникова Валентина Александровна. Чӑнах та, вӗсен пурнӑҫӗ ҫав йывӑр вӑхӑта лекнӗ, мӗн ачаран выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑнса ирттермелле пулнӑ. Вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫынсене тыл ветеранӗсем умӗнче ҫӗре ҫити пуҫа таятпӑр. Чӑнах та, вӗсем тӳссе ирттернине урӑх ҫитӗнекен ӑрӑвӑн нихӑҫан та курмалла ан пултӑрччӗ. Асӑну палӑкне кӑҫал юпа уйӑхӗнче уҫма тӗллев лартнӑ. Каҫхине те ӑна ҫутатса тӑрӗҫ. Ҫавӑнпа та иртен-ҫӳрен кӑнтӑрла ҫеҫ мар, каҫ кӳлӗм те аякранах курма пултарӗ ку вырӑна. Куславкка районӗнчен эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Игорь Зверев. Ҫурла уйӑхӗн 6-мӗшӗнче Ҫурҫӗр Кавказра йӗрке тунӑ чухне пуҫ хунисене асӑнмалли кун. Чӑваш Енрен ҫак хирӗҫтӑрӑва 7000 ытла ҫын хутшӑннӑ. 124 салтакпа офицер чӗрӗлле таврӑнайман. Асӑну кунӗнче паттӑрсен ашшӗ-амӑшӗ, тус-юлташӗ, ҫывӑх ҫыннисем Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та вӗсем кунта Кавказра пуҫ хунисене халалласа ҫӗкленӗ палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Паттӑрсене тавӑраймӑн, вӗсем вара пирӗн асра, чун-чӗрере яланах упранӗҫ. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗнче халӗ питӗ хӗрӳ тапхӑр. Авӑн уйӑхӗнчи сасӑлава хутшӑнакан кандидатсене партисене регистрацилеҫҫӗ. Тӳре-шарапа пӗрлех унта халӗ криминалистсем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем партисемшӗн алӑ пуснӑ хутсене тӗрӗслеҫҫӗ. 5 политика партийӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне кандидатсене тӑратас тесен 4600 ҫынна алӑ пустармалла. Ҫакӑн ҫуррине патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ та тума юрать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей, Тӗрӗслӗх Раҫҫейӗ, пенсионерсен, коммунистсен тата либераллӑ демократсен политика партийӗсен алӑ пустарассине тӑратмалла мар, мӗншӗн тесен вӗсен пайташӗсем унччен республика е ҫӗршыв парламентӗнче пулнӑ. Эппин вӗсене тӳрех суйлава хутшӑнма ирӗк параҫҫӗ. Алӑ пустаракан партисен списокӗсене вара хутсене тӗрӗслесен кӑна регистрацилеҫҫӗ. Суйлавпа ҫыхӑннӑ ыйтусем тавра малалла тӗплӗнрех Регина Кубайкина каласа кӑтартать. Пенсионерсен тата Тӗрӗслӗх Раҫҫейӗ партисен списокӗсенчен Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ хӑш-пӗр кандидатсене кӑларттарнӑ. Сӑлтавӗ – вӗсем судпа айӑпланнӑ пирки пӗлтерменни. Ҫакӑн хыҫҫӑн ку партисен списокӗсене юлнӑ кандидатсене кӑна регистрациленӗ. Ҫавӑн пекех Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин списокӗнчи 69 ҫын та кандидат пулса тӑчӗҫ. Документсене лайӑх панӑ, пӗр нарушени та Центральная избирательная комиссия тупман Единая Россия депутачӗсенчен. Пирӗн пӗртте судимисем ҫуккӑ, питӗ шанас килет, малалла та пирӗн депутатсем хӑйсене лайӑх тытса пырӗҫ. Ҫапла вара хальлӗхе Чӑваш Республикинчи тӗп суйлав комиссийӗнче 5 партин списокне регистрациленӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин 8-мӗш йышне кӗрес текен кандидатсене те кашни кунах йышӑнаҫҫӗ кунта. Тӗрӗслӗх Раҫҫейӗ партирен халӗ ҫӗршыв парламенчӗн депутачӗсем шутланакан Анатолий Аксаковпа Игорь Муляков та удостоверениллӗ пулчӗҫ. Вӗсем Канаш тата Шупашкар округӗсемпе тупӑшӑва кӗрӗҫ. Суйлав умӗнхи тапхӑр хӗрӳ тапхӑр. Пирӗн пата кашни кунах кандидатсем килсе тӑраҫҫӗ. Паянхи куна Канаш округӗпе 37-мӗш округпа 10 кандидат документсене тӑратнӑ. Вӗсенчен 5-шне уже эпир регистрацилерӗмӗр. Шупашкар округӗпе 38-мӗш округпа 11 кандидат документсене тӑратнӑ. Вӗсенчен 4-шне регистрацилерӗмӗр. Раҫҫей Патшалӑх Думин 8-мӗш йышне кӗрес текенсенчен кирлӗ хутсене йышӑнмалли юлашки кун Чӑваш Ен Правительствин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ, вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева та кирлӗ хутсене регистрацилеме заявлени ҫырчӗ. Ӑна Шупашкарти пӗр мандатлӑ 38-мӗш суйлав округӗнче кандидата тӑратнӑ. Шупашкарти 38-мӗш пӗр мандатлӑ округра ҫурла уйӑхӗн 6-мӗшӗнче тепӗр 2 кандидат Патшалӑх Думин суйлавне хутшӑнни ҫинчен пӗлтернӗ. Вӗсен йышӗнче «Яблоко» политика партийӗнчен Владислав Аркадьев, Ҫӗнӗ ҫынсен партийӗн Олег Баранов. Ҫавӑн пекех муниципалитет пӗрлешӗвӗсенче хушма тата тепӗр хут иртекен суйлавра 121 депутатшӑн сасӑламалла пулать. Патӑрьел, Йӗпреҫ, Куславкка, Муркаш, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ вырӑнти хӑй тытӑмлӑхӗсенче район пухӑвӗн 9 депутатне суйламалла. Вӑрнар, Йӗпреҫ, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Етӗрне хула тӑрӑхӗсем валли 15 депутата палӑртмалла пулӗ. Улатӑр, Элӗк, Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Канаш, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Шӑмӑршӑ, Етӗрне, Елчӗк ял тӑрӑхӗсенче 97 депутата суйламалла. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина. Вӗсем ял-хула общество пурнӑҫӗнче хастар, тӗрӗслӗхшӗн, йӗркешӗн кар тума хатӗр. Чӑваш Енре суйлав ӗҫне чунтан парӑннӑ, унта ҫур ӗмӗр е тата та ытларах тӑрӑшакансем те пур. Паянхи кунта политика тапхӑрӗнчи пӗлтерӗшлӗ ӗҫе уҫҫӑн, саккунпа килӗшӳллӗн ирттерессишӗн вӑй хураҫҫӗ вӗсем. Ҫирӗп вӑй-халлӑ та анлӑ пӗлӳллӗ суйлав комиссийӗн пайташӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Чӑваш Тимеш ялӗнче пурӑнакан Алексей Купранов республикӑри суйлав комиссийӗн чи опытлӑ пайташӗсенчен пӗри. Вӑл ҫак ӗҫе совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче хура ярса пуснӑ. Унтанпа Алексей Алексеевич 52 ҫул политикӑри пӗлтерӗшлӗ ӗҫе йӗркеленӗ ҫӗре хутшӑнать. Вӑл суйлав комиссийӗн председателӗн ҫумӗ те, унӑн секретарӗ те пулса тӑрӑшнӑ. Саккун ҫӗнӗлӗхӗсене сӑнасах пырать. Суйлав организацийӗсем ирттерекен вӗрентӳ программисенчен те юлмасть. Суйлав комиссийӗнче эпӗ 1960 ҫултах тытӑннӑ пулма. Халӑх мана комиссинче пулнине шанать, пӗлет, эп честно суйлав пултӑр тесе кашнинчех. Кашни суйлав честно пултӑр тесе тӑрӑшатӑп. Халӗ 85 ҫулта эпӗ. Сывлӑх пулсан малашне те суйлав комиссийӗнче пулма тӑрӑшатӑп. Хушнине палӑртнӑ вӑхӑтра пурнӑҫламалла. Ҫак тӗп шухӑшпа пурӑнать Алексей Алексеевич. Аслӑ ӑрури хастар авӑн уйӑхӗнче Йӗпреҫ районӗнчи 527-мӗш суйлав участокӗн комиссийӗнче тӑрӑшӗ. Куславкка районӗнчи Энтри Пасар ялӗнче вара хӑйне евӗрлӗ ҫемье династийӗ йӗркеленет. Тӑрӑшулӑхпа хастарлӑхне кура малтанласа Людмила Владимирована халӑх суйлав комиссийӗн председателӗ пулма шаннӑ. Ял-йыш хисепне тивӗҫнӗскер 20 ҫула яхӑн суйлав ӗҫӗнче тӑрӑшнӑ. Ӗлӗкхи вӑхӑтра ӗнтӗ кӑна чӑнах та выбор вӑл ирхине улттӑра пуҫланнӑ та ҫур ҫӗрте пӗтнӗ. Вара те ун хыҫҫӑн ҫав бюллетеньсене шутласа Куславккана кайса ставать тунӑ. Ирттернӗ ҫавӑн пекех выборсене чиперех лайӑхах иртнӗ пурте. Пӗтӗм выборӗ те ун пек нарушенисем нихҫан та пулнинех курман. Питӗ тӗрӗслесех тӑнӑ. Людмила Владимирован ырӑ тӗслӗхне хӗрӗ те ӑша хывнӑ. Ҫапла майпа вӗсем суйлав ӗҫне ӑруран ӑрӑва куҫарса пыраҫҫӗ. Класс 73-мӗш участокра эпӗ 2007-мӗш ҫулта ӗҫлетӗп. Ку участокра манӑн анне Людмила Фадеевна 70-мӗш ҫулсенченех ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл та председатель пулнӑ. Эпӗ унӑн утӑмӗсемпе пырап тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Вӑл мана яланах пулӑшса пынӑ. Ҫак вырӑнта ӗҫлесе тӗнчене пулӑшассӑн пулсассӑн эпӗ яланах хатӗр. Хам хыҫҫӑн вӗрентсе пулӑшса хам вырӑна хӑварма ҫынсене. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулсан та Людмила Владимирова ҫӗршывра пулса иртекен улшӑнусемпе кӑсӑклансах тӑрать. Суйлава ҫӳремеллех, тет вӑл. Хӑй те пӗр урамра пурӑнакан кинемейсемпе пӗрле граждан тивӗҫне пурнӑҫлама, сасӑлама кайма манмасть. Ҫапла авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пӗрлехи суйлав кунӗ. Раҫҫейпе Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӑпӑр, унсӑр пуҫне Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗн черетлӗ пухӑвне йӗркелетпӗр. Суйлава кайса хӑйӗн шухӑшне палӑртмалла е ҫук, паллах, кашни ҫын хӑйне хӑех татса парать. Тӗп хуламӑрта пурӑнакансем суйлава кайма хатӗр-и? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма пирӗн корреспондентсем Шупашкар урамӗсене тухрӗҫ, ҫынсемпе тӗл пулса калаҫрӗҫ. Сирӗн шутпа видеосӑнлав пулни кирлӗ-и выборсенче? Кирлӗ, кирлӗ, как же веҫ. Ҫынсем кураҫ, пӗлеҫ, что унта тӗрӗс выбор тӑваҫ. Мӗн, кӑштах улталани ан пултӑр. Вот халӑх шутлать выборсене именно кама суйланӑ депутатсене ытларах суйлаҫҫӗр, улталамасӑр тӗрӗс пултӑр тесе. Сирӗн шутпа суйлава каймалла-и? Каймалла. Халӑхӑн пурин те каймалла, камӑн кӑштах мӗнле. Потому что халь полностью отказаться тусассӑн вӑл неуважение вӑл депутатсене те, ҫынсене те, халӑха та. А халь вӑхӑт ҫитнӗ суйлава кайма, пурин те кайма тӑрӑшмалла. Эсир хӑвӑр суйлавра хутшӑнатӑр-и? Хутшӑнатӑп. Сасӑлама ҫемьепе эсир каятӑр-и? Да, каятпӑр. Пӗрле, пурте пӗрле, ҫемьепе. Сирӗн шухӑшпа суйлава каймалла-и ҫынсен? Шутлатӑп каймалла. Мӗншӗн унта ҫынсен каймалла? Хӑйӗн гражданской позицине вот калас тесе вот ҫав сасӑланӑ чухне кӑтартас пулать. Ҫынсем суйлавра хӑйӗн шухӑшӗ кӑтартаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр. Кӗҫех ҫак сӑмахсене ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ мар, шкулсемпе садсенче тӑрӑшакансем те калӗҫ. Паянтан пуҫласа ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗччен республикӑра ятарлӑ йышӑну комиссийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Яваплисем ял-хулари кашни пӗлӳ ҫуртне ҫитсе вӗсем ачасене йышӑнма хатӗр пулнине тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле Юлия Адюкова корреспондент Шупашкарти 59-мӗш шкула ҫитрӗ. Видеосӑнав хатӗрӗ, тӗрӗслев турникечӗ. Паянхи кун шкула ҫӑмӑллӑнах кӗреймӗн. Йӗрки ҫирӗп. Ҫавӑнпа та хӑрушсӑрлӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Пур ҫӗрте те. Внимание! Внимание! Пожарная опасность! Тӗрӗслев комиссийӗн йышӗ пысӑк. Унта вӗрентӳ тытӑмӗн специалисчӗсемпе пӗрле йӗркелӗх хуралӗн, Роспотребнадзор ӗҫченӗсем те пур. Вӗсем пӗлӳ ҫуртӗнчи классемпе оборудованисене, электротытӑма, апатлану пӳлӗмне тата ыттине те тӗрӗслесе хак параҫҫӗ. Пӗрремӗш тӗллевӗ пирӗн ача-пӑчасен безопасность тетпӗр вырӑсла каласан, вӗсен сыхласси, вӗсен сывлӑхне сыхласси тата пушар енӗпе профилактикӑллӑ мерӑсемпе мӗнле ӗҫленине пӑхатпӑр. Унсӑр пуҫне терроризм мӗнле профилактикӑллӑ мероприятисем иртсе пыраҫҫӗ шкулсенче, ҫавна тата пӑхатпӑр. Ҫитменлӗхсене каласа хӑваратпӑр, вӗсене ҫав самантрах тӳрлетме май паратпӑр. Кӑшӑллӑ вирус алхасма чарӑнмасть-ха, ҫавӑнпах сыхлӑх йӗркине шкулта пушшех те мала кӑлармалла. Рециркуляторсем, микроба пӗтерекен шӗвексем пур-и? Ҫак ыйтӑва яваплисем пур шкулта та параҫҫӗ. Шупашкарти 59-мӗш шкул юсав ӗҫӗсене ыттисенчен кӑшт каярах пуҫӑннӑ. Апла пулсан та палӑртнине вӑхӑтра вӗҫленӗ. Канализаци пӑрӑхӗсене, шыв, ӑшӑту тытӑмне тӗрӗслесе йӗркене кӗртнӗ, хими тата биологи профиль кабинечӗсене ҫӗнетнӗ. Ҫутӑ та хӑтлӑ шкул ачасене тарӑн пӗлӳ илме кӑмӑл-туйӑм парнелессе шанаҫҫӗ вӗрентекенсем. Икӗ эрнере тӗрӗслев комиссийӗн ятарлӑ ушкӑнӗсем кашни шкулпа ача садӗнчех пулӗҫ. Хальхи вӑхӑтра тӗплӗ юсав иртекен пӗлӳ ҫурчӗсене вара вӗсем чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫитсе килӗҫ. Шкул ҫурчӗсене вӗренӳ ҫулне хатӗрлеҫҫӗ-ха, ачасем вара пуҫтарӑнаҫҫӗ-и шкула? Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен виҫӗ эрне кӑна юлчӗ вӗт. Кӗнеке, тетрадь, хитре тумтир тата ытти хатӗр туянма вӗсене кӑҫал патшалӑх та ятран пулӑшать. Ку эрнере кашни ача пуҫне вуншар пин тенкӗ укҫа куҫарма пуҫларӗҫ. Ку вӑл Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе пурнӑҫланать. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра пурӑнакан шкул ӳсӗмӗнчи ҫамрӑксене 6-18 ҫулти яш-кӗрӗме тӳлевсем пама пуҫланӑ ӗнтӗ. Ку тӗрев укҫине ашшӗ-амӑшӗ тӑлӑх ачана усрава илнӗ е хӳтӗлекен тивӗҫме пултарать. Ҫав шута сыхлӑх енче хавшанӑ 18-23 ҫулти ҫамрӑксем, шкул программипе ӑс пухаканнисем те кӗреҫҫӗ. Вӗсен йышӗ республикӑра 98. Интернат шкулсенче тата ача-пӑча ҫурчӗсенче пурӑнаканнисем 145 ача ҫак тӗревпе усӑ курма пултарӗ. Пӗтӗмпе республикӑра 175 пин те 600 ача ҫак укҫана тивӗҫлӗ. Эрне вӗҫне 169 пинӗшӗ ӑна илнӗ те ӗнтӗ, ку вӑл 99 процентпа танлашать. Строительство тата хула хуҫалӑхӗн техникумӗ 17 специальноҫпа ӑстасем хатӗрлет. Ку вӗренӳ ҫурчӗ хута кайнӑранпа 39 пин ҫамрӑк алла диплом илнӗ. Вӗсем строительство тата энергетика тытӑмӗсенче тӑрӑшаҫҫӗ. Уяв умӗн кунта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та пулчӗ. Ҫавра сӗтелте кадрсене хатӗрлес ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. 2019-мӗш ҫулта Шупашкарти строительство тата хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче плиткӑпа витесси, кирпӗч хурасси, декораципе маляр ӗҫӗсем, ҫерем формипе калӑпӑшне тӗпчени, сантехника тата хутса ӑшӑтасси компетенцисемпе мастерскойсем уҫнӑ. Ҫакӑ ҫӗршыв шайӗнчи ҫамрӑк профессионалсем проекта хутшӑнма ҫул уҫать. Евгений Михайловпа Даниил Яковлев кӑмака ӗҫӗ ӑсталӑхра пӗлтӗр тата кӑҫал ҫӗнтернӗ. Ҫамрӑксен ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче те ҫитӗнӳсем тума май пур. Юрий Петровпа Павел Трофимов WorldSkills чемпионатра БИМ информаци моделӗн технологийӗ пайра хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслесшӗн. Халӗ вӗсем ҫурла уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа 30-мӗшӗччен Ӗпхӳ хулинче иртекен 9-мӗш чемпионата хатӗрленеҫҫӗ. Я думаю, с нашими знаниями мы оправдаем надежд техникума и республики в первую очередь. В команде два человека по этой компетенции, по технологиям. Ну, хорошо, удачи вам. Спасибо большое. Никита Тюринпа Ярослав Бахмисов та Ӗпхӗве кайма палӑртаҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче шӑпах Шупашкарти строительство тата хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче пӗлӗвне ӳстерӗҫ. Арҫын ачасем ҫамрӑксен йышӗнче WorldSkills чемпионатра хӑйсене тӗрӗслӗҫ. Настрой нормальный? Ну все, давайте, желаем удачи. Ку вӗренӳ ҫуртӗнче халӗ 2000 ытла ача куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа вӗренет. Вӗсем строительство тата энергетика тытӑмӗнче ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Техникум никӗсӗ ҫинче Росатом производство системи инжиниринг центрне туса хума палӑртаҫҫӗ. Проектпа ҫурла уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ӗҫлеме пуҫласшӑн. Ҫак ыйтӑва тата строительсене хатӗрлессине ҫавра сӗтелте хускатрӗҫ те. Строительство тата хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче пӗлӳ илекенсен умӗнче анлӑ ҫул. Хӑйсен шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртсе историре асра юлмалли ҫуртсем хӑпартасси вӗсен малашлӑхра. Строительсен кунӗ умӗн паян ӗҫре ҫитӗнӳсемпе палӑракансене те асран кӑлармарӗҫ. Правительство ҫуртӗнче тивӗҫлисене тав ҫырӑвӗсемпе хисеп хучӗсем парса хавхалантарчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов, Бахтияр Велиев. Шанчӑклӑ та паха йышши резина хатӗрсем кӑларакан «Строймаш» пӗрлешӳ 20 ҫулта. Паян ҫак предприятие ҫӗршывра ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те лайӑх пӗлеҫҫӗ иккен. Вӑл хӑйӗн ӗҫ тухӑҫлӑхне, производство шайне пысӑк утӑмпа аталантарса пынипе те паллӑ. Ҫавра ҫулхи уяв кунӗнче «Строймаш» пӗрлешӳ хӑнисен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Тара илнӗ пӗчӗк пӳлӗмрен пуҫланнӑ производство халӗ темиҫе цехран тӑрать. Кунта паянхи технологисене тӗпе хурса тракторсем, автомашинӑсем, поездсем, карапсем тата ытти транспортпа техника, апат-ҫимӗҫ, ял хуҫалӑх, электротехника промышленноҫӗ валли резина хатӗрӗсем туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсене тӑтӑшах ҫӗршыври 400 ытла паллӑ завод туянать. 20 ҫулта кулянмалли те, савӑнмалли те пулнӑ. Ҫапах эпир ҫитӗнӳсем турӑмӑр. Кирек мӗнле ыйтӑва та татса пама пултаракан ӗҫченсен туслӑ ушкӑнне йӗркелерӗмӗр, палӑртать «Строймаш» пӗрлешӳ пуҫлӑхӗ Владимир Нюрнберг. Кунта тӑрӑшакансем пӗрлӗхре вӑй текен каларӑша тӗпе хураҫҫӗ. Эпӗ кунта 2009-мӗш ҫултанпа ӗҫлетӗп. 12-мӗш ҫул ҫитет ӗнтӗ. Кунта питӗ лайӑх ӗҫлеме. Тӗрлӗ техника валли резинӑран детальсем тӑватпӑр. Кунта эпӗ 3-мӗш разрядпа килнӗ кунта ӗҫлеме. Халь ӗнтӗ уже самый мӑнни вӑл 6-мӗш. Малашне кунтах ӗҫлесшӗн. Коллектив килӗшет. Питӗ. Питӗ лайӑх ӗҫлеме, условисем те лайӑх. «Строймаш» пӗрлешӳ кӑларакан продукци пахалӑхӗ пысӑк. Кӑна вӗсемпе темиҫе ҫул тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлекен компани ертӳҫисем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тавар ултавсӑр пулнине тӗрӗслеме ятарласа хута янӑ хушӑм та пулӑшать. 20 ҫул пуҫламӑш ҫеҫ-ха, малашлӑхра пӗрлешӳре производство калӑпӑшне тата та ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. СПИК 2.0 проектпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енри пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ ял хуҫалӑх тракторӗсен производствине хута яма палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май трактор завочӗсем концерн валли ӑста кадрсем кирлӗ. Специалистсене хатӗрлес ыйтупа Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева ятарлӑ канашлу ирттерчӗ. СПИК 2.0 инвестици проектне пурнӑҫа кӗртни республикӑн инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерме, пысӑк технологиллӗ 500-е яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме май парать. Ытларах инженерсемпе слесарьсем, электриксемпе операторсем, формовщиксемпе монтажниксем кирлӗ. Трактор завочӗсем концерн Чӑваш Енри вӗрентӳ учрежденийӗсемпе килӗштерсе ӗҫлеме хатӗр. Паян Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи машиностроени факультетӗнче хатӗрлекен специалистсем ҫителӗксӗр. Ыйтӑва тӗллевлӗ вӗрентӳ тата тивӗҫлӗ ӗҫ укҫи татса пама пултарӗ. СПИК 2.0 проектпа Чӑваш Енре 2031 ҫулччен пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал республикӑна федераци хыснинчи укҫапа 68 троллейбус килчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн промышленность министрӗ Денис Мантуров иртнӗ эрнере Чӑваш Енре пулнӑ чухне шӑпах ҫӗртме уйӑхӗнче килнӗ ҫӗнӗ транспорт мӗнле ҫӳренине тишкерчӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен мӑйракаллӑ транспорт хисепӗ тата та пысӑкланма пултарать. Республикӑри троллейбус паркӗ Раҫҫей Федерацийӗн промышленность министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленипе пуянланать. Республикӑри транспорт министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку уйӑх вӗҫӗнче миҫе троллейбус тата хӑҫан килесси пирки паллӑ пулӗ. Халӗ вара вӗсене туянма укҫа-тенкӗ мӗн чухлӗ уйӑрасси пирки калаҫаҫҫӗ. Ҫулсеренех Шупашкарта пурӑнакансем «Уҫӑ хула» порталта хӑтлӑ хула тавралӑхне йӗркелесси проектпа килӗшӳллӗн тирпей-илем кӗртмелли объектсене палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенче палӑртса хунисем чӑнлӑха кӗрсе пыраҫҫӗ ӗнтӗ, анчах та пӗтӗмпех мар иккен. Хӑш-пӗр лапамсенче йывӑрлӑхсем пур. Ҫавӑнпа та подрядчик палӑртнӑ вӑхӑтран кая юлса пырать. Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем Салют культура керменӗ ҫывӑхӗнчи сквера хӑтлӑх кӗртессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ача-пӑчапа, ҫемьепе вӑхӑта уҫӑ сывлӑшра ирттерме кунта ҫав тери аван пулмалла, анчах халех мар-ха. Планпа килӗшӳллӗн подрядчик ҫурла уйӑхӗн 10-мӗшӗнче объекта вӗҫлемелле. Проекта чылай ҫӗнӗлӗх кӗртнӗрен ӗҫсем юлса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа лару-тӑрӑва тишкерме Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков вырӑна ҫитсе килчӗ. Строительсем сквера авӑн уйӑхӗнче юсаса хӑтлӑх кӗртсе ҫитерме шантараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунта брусчатка сарӗҫ, спорт оборудованийӗсем вырнаҫтарӗҫ, фонтан патне шыв ҫитерӗҫ. Тӗп хулан ҫӗнӗ кӑнтӑр енчи Юман катинче вара ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Кунта ача-пӑча валли выляв хатӗрӗсен пӗр пайне вырнаҫтарнӑ та. Умра спорт оборудованине йӗркелесси, хӑтлӑх кӗртнӗ лапам авӑн уйӑхӗнче халӑха савӑнтарӗ. Етӗрнери экологи ыйтӑвӗсене татса пама наци проекчӗсем пулӑшӗҫ. Ҫапла Таса ҫӗршыв экологи тата пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула тӑрӑмӗ программӑсемпе ҫитес ҫул асӑннӑ муниципалитетра тасату сооруженисем ҫӗклемелле тата 2018-мӗш ҫулта хупӑннӑ хытӑ каяшсем тӑкакан вырӑна тӗп тумалла. Ку тӗллевпе федераци хыснинчен субсиди уйӑрса параҫҫӗ. Ҫуркуннехи ҫуллахи тапхӑрта Етӗрнере шыв ыйтӑвӗ ҫулсеренех ҫивӗч пулнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ӑна татса памаллах. Ку ӗҫе иртнӗ ҫулах пуҫӑннӑ. Пӗлтӗр тӑхӑр шыв пашни тата виҫӗ насус станцийӗ юсаса ҫӗнетнӗ. Кӑҫал шыв уҫлакан виҫӗ скважинӑна тӗпрен юсамалла. Ҫитес ҫул тума палӑртнӑ ҫӗнӗ тасату сооруженийӗ талӑкне 2400 кубла метр шыва тасатма май парать. Халӗ проектпа смета хучӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Тасату сооруженийӗн пӗтӗмӗшле хакӗ 22 миллион та 480 пин тенкӗпе танлашӗ. Етӗрне хулинчи каяш тӑкмалли вырӑна ҫитес ҫул рекультиваци тума палӑртаҫҫӗ. Раҫҫейри ҫутҫанталӑк министерствине кирлӗ хутсене ҫитернӗ ӗнтӗ. Кӑвак ҫулӑм ҫутҫанталӑк парнеленӗ пуянлӑх. Анчах та асӑрханулӑха самантлӑха ҫухатсанах ырлӑх парнелекен ҫулӑм инкек патне те илсе ҫитерме пултарать. Тӗп хуламӑрӑн Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ микрорайонӗнчи Чернышевский урамӗнче ҫул-йӗр ҫинче юсав ӗҫӗсем ирттернӗ май ҫӗр чавакан пысӑк техника газ пӑрӑхӗсене ӑнсӑртран лектернипе пушар сиксе тухнӑ. Ку вырӑнта «Энергия» пӗрлешӳ ӗҫченӗсем вӑй хураҫҫӗ. Ӗҫсем ирттермелли маршрута сӳтсе явса ҫирӗплетнӗ пулин те кӑлтӑклӑ лару-тӑру сиксе тухнӑ. Телее, синкерлӗ лару-тӑрӑва пысӑк шар куракан пулман. Кунта вӑй хуракан рабочисен хӑшӗ-пӗрин ӳт-пӗвӗ вырӑн-вырӑнпа пӗҫертнӗ тӗслӗхе шута илнӗ. Следстви комитечӗ палӑртнӑ тӑрӑх, пушар тухнипе шар курнӑ тӑкак 500 000 тенкӗрен ытларах пулсан синкерлӗ лару-тӑру тӗлӗшӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарӗҫ. Паянхи кун пушар тухнӑ сӑлтава прокуратура ӗҫченӗсем тӗплӗ тишкереҫҫӗ. Паяна газ пӑрӑхӗсене юсанӑ, ҫитменлӗхсене сирсе нумай хваттерлӗ ҫуртсене кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтернӗ ӗнтӗ. Ку синкер ҫынсем айӑпӗпе пулса тухнӑ пулсан, ҫут ҫанталӑк та асар-писер ҫанталӑкпа хӑратса илчӗ ку эрнере. Ҫуртсем тӗттӗм, урамсем юханшыва ҫаврӑннӑ. Ытларикун республикӑра аслатиллӗ ҫумӑр ҫуса иртни 11 районти 33 ялти ҫурта ҫутӑсӑр хӑварнӑ. Ҫак кунсенче Шупашкар хули Венеци урамӗсене аса илтерчӗ. Витререн тӑкнӑ пек ҫумӑр ҫуни уйрӑмах руль тытса пыракансене чӑрмав кӑларса тӑратрӗ. Чылай ҫӗрте шыв юхмалли вырӑнсем пурри те пулӑшса ӗлкӗреймен. Ытла та пысӑк кӳлӗ пулса кайнӑран шыв суту-илӳ центрӗсене те кӗнӗ. Ҫанталӑк ял-хулара пурӑнакансене те шар кӑтартмасӑр хӑварман. Шупашкар, Йӗпреҫ, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче 14 ялти 1244 ҫуртра ирхине ҫутӑ пулман. Хаяр ҫанталӑк хӗрлӗ автана та ҫул уҫса панӑ иккен. Ҫӗр каҫа Чӑваш Енре 16 пушар тухнӑ, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ аслатиллӗ ҫиҫӗмлӗ ҫумӑра пула. Шупашкарта 2 пушар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Красноармейски районӗсенче пушар тухса ҫуртсем ҫуннӑ. Вӑрнар районӗнче ҫиҫӗмлӗ ҫумӑр вӑхӑтӗнче пӗр ҫемье курӑк кӗртнӗ пулнӑ. 40 ҫулхи арҫын сарай тӑрринче курӑк илсе тӑнӑ. Ҫав вӑхӑтра ҫиҫӗм сарая ҫапать те арҫынна та лекет. Арҫын Ҫӗмӗрлери больницӑра реанимаци уйрӑмӗнче выртать. Кӑмакасене йӗркепе килӗшӳллӗн вырнаҫтарманни, ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулни тата юсавсӑр электропралукпа усӑ курни. Шӑпах ҫак сӑлтавсене пула кил-ҫуртра час-часах пушар тухать. Кӑҫал ҫеҫ Ҫӗнӗ Шупашкарта 51 хутчен хӗрлӗ автан алхаснӑ, инкеке пула виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Халӑха хӑрушсӑрлӑх ҫинчен аса илтерес тата пушар тухма пултаракан сӑлтавсене тупса палӑртас тӗллевпе специалистсем ятарлӑ рейдсем ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Терешкова урамӗнчи 6-мӗш ҫурт пушар тухассипе хӑрушлӑх кӑларса тӑракан объект тесен те йӑнӑш пулмӗ. Кунта 2 ҫулта 4 хутчен хӗрлӗ автан ташша янӑ, ҫавӑнпа та ҫурт пысӑк тимлӗхре. Общежитире юлашки инкек утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче пулнӑ. Сӑлтавӗ – юсавсӑр алюмини электропралукӗ. Этем йӑнӑша курса вӗренет теҫҫӗ. Анчах та ҫурта пӑхса тӑракан пӗрлешӳ ертӳҫи каланӑ тӑрӑх, ытти хваттерте те йӗркене пӑхӑнман кивӗ алюмини пралукӗсем пайтах. Вӗсене вара пурӑнакансен хӑйсен улӑштармалла. Пирӗн тӗп тӗллев пушарсене сӳнтересси. Кунсӑр пуҫне тата эпир пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки систеретпӗр. Халӑха ӳкӗтлев материалӗ валеҫетпӗр. Эрнере пӗрре эпир кил-ҫуртсем тӑрӑх ҫӳретпӗр, нумай хваттерлӗ кил-ҫуртсене тӗрӗслетпӗр. Пурте пӗлеҫҫӗ, пирусран тӗрӗс мар шӑрпӑкпа усӑ курсан, ача-пӑча шӑрпӑкпа вылясассӑн тата унсӑр пуҫне электричество пралукӗсене пула нумай пушар пулать. Провода. Выключать, мне кажется. Да. От светильника выключать. Оголенные провода – это тоже нарушение требований пожарной безопасности. Терешкова урамӗнчи ытти общежитире те ҫитменлӗхсем пур. Ҫуртри хутсенче провайдерсен йӗркесӗр ӗҫне пула пралуксем тӑратӑнса тӑраҫҫӗ. Эвакуаци ҫулӗсене ҫӗр улми ещӗкӗсемпе тата ытти хатӗр-хӗтӗрпе хупланӑ. Хваттерсенче электрооборудовани чылай пулни час-часах электросетьшӗн йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Ҫак сӑлтавсене пула хӗрлӗ автан тухма пултарать. Ҫавӑнпа та ҫитменлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра пӗтермелле. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине пӑхӑнман граждансене явап тыттарӗҫ. Вӗсене 2000-рен пуҫласа 3000 тенкӗ таранах штраф пама пултараҫҫӗ. Ҫак тӗслӗх пирки тата республикӑри ытти ҫуртсемпе хуралтӑсенче пушар тухас хӑрушлӑха епле пӑхӑнни пирки эрнекун правительствӑн ятарлӑ ларӑвӗнче те хускатрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Совет урамӗнчи 14-мӗш ҫуртра утӑ уйӑхӗн 14-мӗшӗнче пушар тухнӑччӗ. Ҫӑлавҫӑсем 2 сехете яхӑн кӗрешнӗ унпа. Ҫулӑма пула 900 тӑваткал метра яхӑн тӑрӑ ҫунса кайнӑччӗ. Ҫынсем хӑйсен хваттерӗсенчен тухма ӗлкӗрнӗ. Пӗтӗмпе 56 ҫынна эвакуациленӗ. Вӗсенчен 12-шӗ ачасем. Халӗ те вӗсем хӑйсен килӗсене таврӑнайман-ха. Тӑванӗсем патӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти политехника техникумӗн общежитийӗнче пурӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑт тӗлне 28 ҫын вӑхӑтлӑх пурӑнмалли пунктра кун кунлать. Вӗсенчен. Вӗсенчен 5-шӗ ҫул ҫитмен ачасем. Вӗсене унта 3 хутчен апатлантараҫҫӗ. Малашне кунта пурӑнакансене «Химпром» профилакторине куҫарасшӑн. Утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен шар курнисенчен пулӑшу укҫи пама заявленисем йышӑнма пуҫланӑ. Вуншар пин тенкӗ парӗҫ вӗсене. Ку укҫана Ҫӗнӗ Шупашкар резерв фондӗнчен уйӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра ишӗлчӗксене пуҫтараҫҫӗ, ҫӳп-ҫапа кӑлараҫҫӗ. Экспертиза тӑкакӗ 18 миллион тенкӗ ҫурӑ ытларах пулнине палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫурла уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен Ҫӗнӗ Шупашкарта регион пӗлтерӗшлӗ чрезвычайлӑ лару-тӑру йӗркине кӗртме йышӑнчӗ. Республикӑри ҫурт-йӗр инспекцийӗ прокуратура ӗҫченӗсемпе строительство цифра аталанӑвӗн министерствисемпе пӗрле мӗн пур муниципалитетра интернет-провайдерсен тӗлӗшпе канашлусем, тӗл пулусем ирттернӗ. Телекоммуникаци ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен компанисен авӑн уйӑхӗччен хӑйсен тытӑмне ҫирӗп йӗрке кӗрттермеллеччӗ. Аса илтеретпӗр, ку пуҫару ака уйӑхӗнче Канашра пушар тухнипе ҫыхӑннӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, интернет-провайдерсене пула нумай хваттерлӗ ҫуртра пушар тухнӑ тесе каланӑччӗ. Тӗпчев ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ-ха. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Павел Иритков. Наркотик хутӑшӗсемпе тата психотроплӑ япаласемпе усӑ куракан ҫынсене реабилитацилессипе тата тӗрмерен тухсан йӗркеллӗ пурнӑҫа тавӑрас енӗпе республикӑра ҫине тӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе Федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службин республикӑри управленийӗ тата Чӑваш Енри наркологи диспансерӗ пӗрлехи проект пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн штатра тӑман тӗп наркологӗ Евгений Брюн пирӗн тӑрӑхра ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулнӑ май Чӑваш Ен тӗслӗхӗпе паллашрӗ. Республикӑри наркологи диспансерне ҫитсе килчӗ. Маларах Ҫӗрпӳре вырнаҫнӑ сипленмелли тата юсанмалли ҫиччӗмӗш колонире те пулчӗ. Чӑваш Енри сипленсе юсанмалли ҫиччӗмӗш учреждени пирки ятарлӑ колони тесе сӑлтавсӑр каламаҫҫӗ. Кунта судпа айӑпланнӑ хӗрарӑм наркомансене тытаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче хамӑр тӑрӑхрисем те, Раҫҫейӗн ытти регионӗсенчисем те пур. «Аврора» реабилитаци центрӗнче йӗплӗ пралук хыҫӗнчисем уйӑх ҫурӑран пуҫласа ҫур ҫул таран тӗрлӗ енлӗ пулӑшу илеҫҫӗ. Айӑплава пула тӗрмене лекнисене йӗркеллӗ пурнӑҫ патне тавӑрас тӗлӗшпе кунта пур енлӗн пулӑшаҫҫӗ. Кил хуҫалӑха тытса пымалли ӑсталӑха аса илтереҫҫӗ, ал ӗҫӗсене вӗрентеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах психологсемпе психиатрсем тата ытти специалистсем ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ирӗке тухсан эрех-сӑрасӑр тата наркотиксӑр пурӑнма пултарччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫейри штатра тӑман тӗп нарколог Евгений Брюн Чӑваш Ен тӗслӗхне пысӑка хурса хакларӗ. Кунта хӗрарӑмсем наркомани чирӗнчен ҫеҫ мар, чунпа та сипленсе тухасси иккӗлентермест терӗ. Республикӑри наркологи диспансерӗ йӗплӗ пралук лешӗнчисемпе 2013-мӗш ҫултанпа тачӑ ӗҫлет. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене профориентаци, психологи тата социаллӑ адаптаци пулӑшӑвӗ парассипе асӑннӑ ушкӑнри ҫынсем наркотик патне тепӗр хут ан таврӑнччӑр тесе тимлеҫҫӗ. Халӗ вара этемӗн тусӗсем пирки пулӗ малалли сӑмахӑмӑр. Чӑваш Енре ытти нумай тӑрӑхри пекех чӗрчун приючӗсем тӑвас ыйту ҫивӗч тӑрать. Ҫакӑ хуҫасӑр йытӑсем унта та кунта нумайланса пынипе ҫыхӑннӑ. Темиҫе ҫул каяллахи пек тытса тӗп тума юрамасть вӗсене. Ҫавӑнпа та ятарлӑ пунктсем кирлех. Ку ыйтӑва Чӑваш Енре пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа иртнӗ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче те ҫӗкленӗччӗ. Хальлӗхе вӗсене 4 вырӑнта тума палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре пулмалла. Кӳкеҫри Совет урамӗнче хуҫасӑр йытӑсем йышланса кайнӑ. Ку видеора анчӑксем ҫынсем ҫине тапӑнмаҫҫӗ пулин те йытӑ хӳри кукӑр. Ун ӑсӗнче мӗн пулнине пӗлеймӗн. Тепӗр самант кӗрт йыттисем час-часах кӗтӗве пухӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ вара иртен-ҫӳреншӗн, уйрӑмах ачасемпе ватӑ ҫынсемшӗн хӑрушӑ. Ыйту ҫивӗччине кура юнашарти Мари Республикинчи приют та кӳкеҫсене пулӑшма пынӑ. Ҫак вырӑнтан 4 йытӑ тытса кайнӑ. Вӗсене стерилизаци тӑваҫ, вакцинаци тӑваҫ, бешенствӑран вакцинаци тӑваҫ, кайран каялла килсе яраҫ. Закон тӑрӑх. Урӑх ҫӗре вырнаҫтарма пулать. Ӑна волонтерсемпе калаҫатпӑр. Волонтерӗсем вара кама пӳрте кирлӗ вырнаҫтараҫҫӗ. Йытӑсем питӗ чӑнах та нумай чупатчӗҫ. Ачасене те хӑратнӑ ӗнтӗ. Эпир хамӑр та ваттисем хӑранӑ йыттисенчен. Пысӑк йытӑсем те, пӗчӗккисем те пулнӑ. Вот глава администрацинчи Алексей Николаевичсем тӑрӑшса йыттисене илсе карӗҫ ӗнтӗ лайӑх. Малашне пире те хӑратмаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Паян Шупашкарта вырнаҫнӑ пӗртен-пӗр приют хуҫасӑр ҫӑмламассине пурне те йышӑнаймӗ. Ҫавӑнпа та читлӗхсене Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче тата Ҫӗмӗрлере тума планланӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре патшалӑх ветеринари службин станцийӗнче вӑхӑтлӑх приют уҫӗҫ. Кунта анчӑксене сиплесе стерилизаци тунисӗр пуҫне вӗсене ятарлӑ чипсемпе тивӗҫтерӗҫ. Унтан ӑҫта тытнӑ ҫавӑнта кӑларса ярӗҫ. Ҫакӑ йытӑсене тепӗр хут тытсан вӗсене хӑҫан тата мӗнрен сипленине, ҫавӑн пекех ытти информацие те пӗлме май парӗ. Ҫулталӑк вӗҫне пӗр харӑсах 150 пуҫ таран йышӑнма. пултарӗҫ ку читлӗхсем? Проектпа смета докуменчӗсене хатӗрлесе пӗтернӗ, экспертиза тухсан бюджетран укҫа уйӑрса парӗҫ. Унтан строительство ӗҫӗсене пуҫӑнӗҫ. Малтанхи саккун тӑрӑх килсӗр ҫӳрекен йытӑсене коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем тытса пуҫтарса тӗп тума пултаратчӗҫ. Ҫапкаланчӑк анчӑксене пӑшалпа пеме те юранӑ. Чӗрчун хӳтӗлевҫисен шухӑшӗпе ҫакӑ киревсӗрлӗх пулнипе пӗрлех ҫут ҫанталӑка хирӗҫле кайни те пулса тухать. Килсӗр йытӑсене тӗп туни ырӑпа вӗҫленмест. Ҫавӑнпа та вӗсене кастарнӑ вакцинаци тунӑ хыҫҫӑн ӑҫта тытнӑ, ҫавӑнта каялла кӑларса ямалла. Анчах та вӗсен мӗн ҫимелле тет-ха, ӑҫтан апат тупмалла? Ирӗккӗн ҫӳрекен анчӑксем ҫав-ҫавах ҫынсене хӑратӗҫ. Ыйту чӑннипех те нумай, ҫавӑнпа вӗсене халӗ патшалӑх шайӗнче пур енчен те тӗплӗн тишкерсе татса памалла. Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе марафон вӗҫленчӗ. Сывлӑх енчен хавшанӑ ачасемпе тата ҫамрӑксемпе ӗҫлекен реабилитаци центрне ирттернӗ пӗтӗмлетӗве республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Тумлам ҫумне тумлам хушсан кӳлӗ пулать теҫҫӗ халӑхра. Хальхинче те пулӑшу укҫи самай пухӑннӑ. Чи малтанах сумлӑ хӑнасене роботсемпе сипленмелли пӳлӗме илсе килчӗҫ. Кунта сывлӑх енчен хавшаккисем чупмалли ҫулсемпе шӑмшака ҫирӗплетеҫҫӗ. Тӗрлӗ компьютер программипе усӑ курса хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ. Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе марафон Чӑваш Енре 1995-мӗш ҫултанпа иртет. Ун вӑхӑтӗнче пухӑннӑ укҫана йӑлана кӗнӗ тӑрӑх темиҫе енлӗн валеҫеҫҫӗ. Нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесене васкавлӑ майпа социаллӑ пулӑшу кӳме, ҫамрӑксене хавхалантарма, ачасене урӑх региона сипленме каймашкӑн пӗр хутчен тӳлевпе тивӗҫтерме тата ытти те. Ыр кӑмӑллӑх марафонне хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳсет. Усламҫӑсем, общество пӗрлешӗвӗсем, пысӑк чун-чӗреллӗ ҫынсем ҫак пуҫарӑва хутшӑнса пархатарлӑ ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Раҫҫей ача-пӑча фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Кислов кӑҫал 5 миллион та 800 пин тенкӗ пухӑннине пӗлтерчӗ. Ачалӑх патшалӑх хӳттинче пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ачалӑха пулӑшас программӑсене Раҫҫейри ачасен фончӗн ертӳҫипе, ҫыравҫӑпа, общество деятелӗпе Альберт Лихановпа сӳтсе яврӗ. Ачасен пурнӑҫӗпе сывлӑхне упрас, ӑс-тӑнне аталантарас, хӑрушлӑхран сыхлас, ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр тӑрса юлнисене хӳтӗлес, сусӑрсене пулӑшас тӗлӗшпе Раҫҫейри ачасен фончӗ чылай ӗҫ туса ирттерет. Ахальтен мар ун ертӳҫи паллӑ ҫыравҫӑн Альберт Лихановӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ ачасемпе тата ҫамрӑксемпе ҫыхӑннӑ. Иртнӗ ҫул Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе уҫӑлнӑ ачасене хӳтӗлекен фонд та Раҫҫейри ачасен фончӗпе пӗрлешнӗ халь. Чӑваш Енре регион уйрӑмне Юрий Кислов ертсе пырать. Хальхинче икӗ ен йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене пулӑшас ыйтӑва тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Токио хулинче иртекен 32-мӗш Олимп вӑййисене Чӑваш Ен ывӑл-хӗрӗ те хутшӑнать. Раҫҫей чысне хӳтӗлекен Елена Герасимова гимнасткӑна финала лекме кӑшт ҫеҫ балл ҫитеймерӗ пулин те вӑл кӗҫнерникун тулли кӑмӑлпа Чӑваш Ене таврӑнчӗ. Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче маттур чӑваш пикине кӗтсе илме йышлӑн пухӑннӑ. Ашшӗ-амӑшӗ, тус-тӑванӗсем, Еленӑшӑн чунтан пӑшӑрханакансем. Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров ҫамрӑк спортсменкӑна малашне те ҫитӗнӳсем тума паянхи пек ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ пулма сунчӗ. Токио хулинчи Олимп вӑййисем маншӑн пӗрремӗш пысӑк утӑм. Ҫӗнӗ пӗлӳ пухма, ӑсталӑха туптама чи хӑватлӑ пулӑшу пулчӗ. Маншӑн Раҫҫей чысне хӳтӗлеме пысӑк чыс пулчӗ, палӑртрӗ пике. Пӗчӗк кану тапхӑрӗ хыҫҫӑн Елена тӗнче чемпионатне хатӗрленме пуҫлать. Анжеликӑшӑн та, ытти спортсменсемшӗн те савӑнатпӑр, тав тӑватпӑр вӗсене Чӑваш Ен, Раҫҫей чысне хӳтӗленӗшӗн. Сӑмах май, кӑҫалхи Олимпиадӑра ӗмӗртен пыракан хӑвӑртрах, ҫӳллӗрех, вӑйлӑрах чӗнӳ ҫӗнӗлле янӑрать. Хӑнӑхнӑ сӑмахсем ҫумне «пӗрле» тесе хушса хунӑ. Халӗ вӑл ҫапла янӑрать вара: хӑвӑртрах, ҫӳллӗрех, вӑйлӑрах, пӗрле. Эпир те сирӗнпе пӗрле пуласчӗ. Ҫакӑнпа вара паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Хальлӗхе сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пулуччен чипер юлӑр.